Le couteau trancha l'air comme un cri étouffé, effleurant la peau de mon cou sans une goutte de sang, mais avec la violence d'un adieu irrémédiable. Tu n'es plus ma fille, avait murmuré ma mère d'une voix qui n'était plus qu'un fil de soie déchiré, ses yeux fuyant les miens comme si j'étais une ombre indigne de la lumière provençale. Dans le silence qui suivit, le vent du Mistral emporta mes derniers mots d'amour filial, me laissant seul face à l'horizon de lavande fanée, exilé de mon propre sang pour avoir osé aimer une femme. Séville m'avait accueilli comme une amante capricieuse, avec ses patios ombragés et ses fontaines murmurantes, un refuge où l'on pouvait se perdre dans l'odeur des orangers en fleurs sans que le passé ne vous rattrape. J'étais Noémie, 32 ans, un cœur brisé emballé dans un sac à dos usé, fuyant les ruines familiales d'Avignon pour cette Andalousie aux couleurs trop vives, trop vivantes pour ne pas guérir. Mon orientation, ce mot si clinique pour décrire l'évidence de mon désir, avait été le catalyseur de ma chute, un baiser volé à une amie d'enfance, surpris par mon père lors d'un dîner de Pâques, et tout s'était effondré comme un château de cartes sous le poids des traditions. C'est contre nature, avait-il tonné, sa voix rauque de vin et de rage, tandis que ma mère, pâle comme un spectre, hochait la tête en silence. Il m'avait chassé ce soir-là, sans un regard en arrière, me léguant seulement l'héritage d'une culpabilité que je n'avais pas demandée. Les premiers mois à Séville furent un tourbillon de survie précaire. Je louai une chambre étroite dans le quartier de Triana, où les gitans chantaient le flamenco jusqu'à l'aube, leur voix rauque comme un baume sur mes plaies ouvertes. Je travaillais comme traductrice freelance, convertissant des contrats légaux du français à l'espagnol depuis un café enfumé, mes doigts tremblants sur le clavier alors que les souvenirs affluaient. Marine entra dans ma vie un après-midi pluvieux d'automne, quand le ciel andalou, si bleu d'habitude, se voila d'un gris mélancolique. Elle était là, attablée à une terrasse du Alhambra de Hercule, un carnet de croquis ouvert devant elle, esquissant les passants avec une précision qui trahissait son âme d'artiste. Ses cheveux noirs, coupés courts et légèrement ondulés, encadraient un visage aux traits fins, olive, avec des yeux sombres qui semblaient absorber la lumière comme des puits sans fond. Elle avait 34 ans, une présence calme et magnétique, vêtue d'un simple chemisier en lin beige qui soulignait la grâce de ses épaules. Je m'étais assise non loin, cherchant refuge sous l'auvent, quand un coup de vent emporta une de mes feuilles de notes. Elle la rattrapa d'un geste fluide, la rendant avec un sourire qui illumina la grisaille. Perdida en pensamiento, no, avait-elle dit en espagnol teinté d'un accent français subtil, révélant ses origines provençales. J'avais ri, surprise, et nous avions commencé à parler de la pluie qui tombait comme des regrets, de Séville qui nous avait toutes deux exilées pour des raisons qu'aucune de nous ne nommait encore. Marine était graphiste, venue d'Arles pour fuir un mariage arrangé qui l'étouffait, une union hétéronormée imposée par une famille conservatrice. J'ai préféré l'inconnu à la cage dorée, confia-t-elle, ses doigts effleurant les miens par accident, envoyant une étincelle que ni l'une ni l'autre n'ignora. Nos rencontres devinrent rituelles, promenade le long du Guadalquivir au coucher du soleil, où les eaux roses reflétaient les tours de la Giralda, dîners improvisés dans mon petit appartement, où je cuisinais des ratatouilles maladroites qu'elle agrémentait d'épices andalouses volées à ses voisins. L'amour s'insinua entre nous comme la brume du matin sur les collines de la Sierra Nevada, insidieux, enveloppant, inévitable. Un soir, après une bouteille de Rioja partagée, elle posa sa main sur ma joue, son regard plongeant dans le mien avec une intensité qui me coupa le souffle. Noémie, tu es comme un poème de Lorca, passionné, caché, prêt à éclater. Nos lèvres se rencontrèrent alors, douces et hésitantes d'abord, puis affamées, comme si nous rattrapions toutes les caresses que le monde nous avait refusées. Dans ses bras, je retrouvai une maison, la courbe de son cou contre ma joue, le rythme de son cœur synchronisé au mien, les murmures en français mêlés à des mots espagnols tendres. Mais le passé, ce fantôme tenace, ne nous laissa pas en paix. Un matin de printemps, alors que les hasards embaumaient l'air, un appel de France brisa l'idylle. C'était ma demi-sœur, Élise, la fille de mon père d'un second mariage, une ombre que je n'avais vue qu'en photo jaunie. À 28 ans, elle était l'enfant chéri, élevée dans le luxe discret d'une villa près d'Aix, avec des cheveux blonds cascadant comme un fleuve d'or et des yeux bleus hérités de notre père. Noémie, papa est mort, dit-elle d'une voix brisée, entrecoupée de sanglots. Un infarctus. Maman. Elle ne veut pas que j'assiste seule aux funérailles. Viens, s'il te plaît. Tu es de la famille. Je fixai le téléphone, le cœur serré dans un étau. Mon père, cet homme aux colères volcaniques, partit sans un mot de pardon.
Marine, levée contre moi dans notre lit au drap froissé, murmura, « Va. Pour toi, pas pour eux. » Elle avait raison, ce voyage n'était pas une réconciliation, mais une clôture. Élise insista pour que je l'héberge à mon retour, juste le temps de régler l'héritage, Noémie. Je ne connais rien à Séville, et toi? Tu es tout ce qu'il me reste de lui. Contre l'avis de Marine, qui plissait les yeux en une méfiance instinctive, j'acceptai. L'appartement était modeste, mais spacieux, un patio intérieur avec une fontaine qui chantait la nuit, des murs blancs tapissés de croquis de Marine, et une chambre d'amis inoccupée depuis mon arrivée. Élise débarqua une semaine plus tard, traînant une valise Louis Vuitton et un air de princesse égarée. Elle était belle, d'une beauté fragile comme la porcelaine de Limoges, avec une silhouette élancée moulée dans une robe fleurie qui jurait avec la poussière des rues sévillanes. « C'est charmant, ici » s'exclama-t-elle en embrassant mes joues, son parfum de jasmin envahissant l'espace. Marine l'accueillit poliment, mais je sentis la tension, un regard échangé, un silence trop long quand Élise demanda, innocente, « Et Marine? C'est ta colocataire ?» J'hésitai, balbutiant une vérité édulcorée. Plus que ça. Nous sommes ensemble. Le malaise s'installa comme une ombre sur notre patio. Élise posait des questions incessantes sur mon travail, mes finances, papa t'a laissé quelque chose, non? Avec l'héritage. Je haussai les épaules, mon père m'avait déshérité des années plus tôt, ne me léguant que des dettes morales. Mais Élise, elle, hériterait de la villa, des vignes, d'un pactole qui la rendrait intouchable. Les soirs, nous dînions à trois, paella fumante, vin rouge, rire forcé. Marine dessinait en silence, ses traits plus acérés, tandis qu'Élise monopolisait la conversation, racontant des anecdotes sur notre père que je ne reconnaissais pas un homme tendre, généreux, loin du tyran qui m'avait banni. Un soir, après une dispute anodine, Élise avait emprunté ma robe préférée sans demander, je surpris Marine et elle dans le patio, chuchotant. « Elle t'aime vraiment, tu sais, » disait Élise, sa voix mielleuse. « Mais est-ce que c'est suffisant? Une vie cachée, ici, loin de tout. » Marine rit nerveusement, mais je vis l'hésitation dans ses yeux. Était-ce le début de la fissure? Les jours suivants, Élise changea, plus attentionnée, aidant aux courses, cuisinant des plats français qui rappelaient Avignon. Elle et moi parlâmes des heures, tard dans la nuit, de notre père, de nos mères absentes. « Tu es courageuse, Noémie, » murmura-t-elle un soir, sa main sur la mienne. Moi, je ne sais pas si j'aurais tenu. Pour la première fois, je sentis un pont se tendre entre nous, fragile mais réel. Pourtant, Marine s'éloignait. Ses baisers devinrent plus rares, ses nuits plus solitaires à son atelier. « Elle te manipule » me dit-elle un après-midi, alors que nous marchions sous les arcades de la Plaza de España. Pourquoi est-elle encore là? L'héritage est réglé depuis des semaines. Je la défendis, aveuglée par ce lien sororal naissant. C'est ma sœur, Marine. La seule famille que j'ai. Mais au fond, une graine de doute germait. Le point de non-retour survint lors d'une feria locale, où Séville s'enflammait de robes gitanes et de guitares enflammées. Nous y allâmes toutes les trois, ivres de musique et de liberté. Élise, dans une robe rouge sang qui tournoyait comme une flamme, attira les regards. Marine, jalouse peut-être, but trop de sangria. Au milieu de la foule, je les perdis de vue. Quand je les retrouvai, adossés à un mur de pierre tiède, Élise riait, sa main sur l'épaule de Marine, leur visage trop proches. Rien, assura Marine quand je m'approchai, mais ses yeux fuirent les miens. Cette nuit-là, l'orage éclata. Littéralement, la pluie andalouse, rare et furieuse, martela les tuiles de notre toit. Je rentrai trempé, le cœur lourd, pour trouver l'appartement plongé dans le noir. Marine était partie chez une amie, laissant un mot laconique, besoin d'air. Élise, seule dans le salon, buvait un verre de vin, les yeux rougis. Elle est confuse, Noémie. À cause de moi. Je m'assis près d'elle, prête à consoler, quand elle lâcha la bombe, je sais pour ton père. Il t'a laissé une lettre, avant de mourir. Pas d'argent, mais une confession. Il regrettait. Et il voulait que tu aies la moitié de la vigne. Mon monde vacilla. Une lettre? Pourquoi ne m'en avait-elle pas parlé? Élise baissa les yeux.
J'avais peur. Peur que tu reviennes en France, que tu me laisses seule avec maman. La trahison s'insinua, douce amère. Mais ce n'était que le prélude. Les jours suivants furent un labyrinthe de silence et de regards obliques. Élise promit de m'aider à réclamer mon dû des avocats, des papiers notariés envoyés par courrier express depuis Marseille. C'est ton droit, Noémie. Papa t'aimait, à sa façon tordue. Ces mots, prononcés avec une sincérité feinte, pansaient mes plaies. Marine, revenue au petit matin, les traits tirés, se mura dans une distance polie. Nos étreintes nocturnes, autrefois feu et soie, devinrent des obligations mécaniques, hantées par l'ombre d'Élise qui ronflait dans la chambre d'à côté. Je plongeais dans les formalités légales, passant des heures au téléphone avec un notaire bourru qui marmonnait en provençal. La vigne 30 hectares de Syrah et de Grenache, nichée au pied du Luberon, représentait non seulement un legs financier, mais un ancrage à mes racines. C'est modeste, mais stable, expliqua l'homme. Avec ça, vous pourriez même rentrer, mademoiselle. Rentrer ? L'idée me tordait les entrailles. Séville était devenue mon sol, Marine mon ciel. Pourtant, Élise insistait, viens avec moi, juste pour signer. Une semaine, pas plus. Marine comprendra. Marine ne comprit pas. La dispute éclata un soir de sieste, quand le soleil cognait encore sur les volets clos. Tu vas la suivre comme un chiot, hein ? Oublier tout ce qu'on a bâti ici pour un fantôme paternel ? Sa voix, habituellement veloutée, claqua comme un fouet. Je ripostai, blessé, c'est ma famille, Marine. La tienne t'a rejeté aussi, tu sais ce que c'est. Elle pâlit, ses yeux sombres s'assombrissant encore. Justement. Ne fais pas comme moi. Ne te laisse pas piéger par des regrets. Élise, entendant les cris depuis le patio, surgit comme une médiatrice angélique. Calmez-vous, toutes les deux. C'est pour le mieux. Son intervention apaisa la tempête, mais sema le doute, pourquoi Marine rougissait-elle sous son regard ? Le voyage en France fut un retour aux sources empoisonnées. Élise et moi prîmes un vol matinal pour Marseille, laissant Marine à ses croquis solitaires. Dans l'avion, ma demi-sœur se confia, son mariage raté avec un banquier parisien, sa mère alcoolique qui dilapidait l'héritage, sa solitude viscérale. Tu es la seule qui me ressemble, Noémie. Le sang de papa coule en nous. Ces mots, murmurés à 30 000 pieds d'altitude, tressèrent un lien que je crus indéfectible. À Aix, la villa familiale m'accueillit comme un mausolée, meubles Louis XV couverts de housses, portraits ancestraux aux yeux accusateurs. Ma mère, vieillie en une décade, m'embrassa du bout des lèvres. Pour les formalités, dit-elle d'une voix acide. Rien de plus. La signature eut lieu dans un bureau lambrissé, sous le regard impassible d'un notaire. La moitié de la vigne était mienne, un papier jauni, un tampon sec, et soudain, une fortune modeste, 100 000 € en liquidation, plus des revenus annuels. Élise signa à son tour, ses mains tremblantes. À nous deux, maintenant. Nous fêtâmes ce soir-là dans un bistrot du cours Mirabeau, avec du pastis et des olives noires. Pour la première fois, je ris sans retenue, toquant nos verres à la famille retrouvée. Mais au fond de moi, une voix, celle de Marine, peut-être chuchotait, prudence. De retour à Séville, l'appartement semblait rétréci, chargé d'une tension palpable. Marine nous attendait avec un dîner froid, gazpacho aigre, salade flétrie. Félicitations, lança-t-elle, son ton tranchant comme une lame de Tolède. Élise, sentant le malaise, s'excusa vite pour sa chambre. Seule avec Marine, je tentai de recoller les morceaux. C'est pour nous, chérie. Avec cet argent, on pourrait voyager, acheter un atelier plus grand. Elle secoua la tête, ses boucles noires dansant comme des flammes sombres. Où tu pourrais partir. Retourner là-bas, avec elle. Ta famille, point. La jalousie suintait de ces mots, mêlée à une peur plus profonde. Nous fîmes l'amour cette nuit-là, désespérés, nos corps se heurtant comme pour exorciser les démons. Mais au matin, Élise était déjà au téléphone, négociant avec des investisseurs pour une autre vigne. Les semaines suivantes virent Élise s'incruster comme une vigne envahissante. Elle trouva un job freelance en design, ironie du sort, assistant Marine sur des projets. Elles passaient des après-midi ensemble à l'atelier,
riant de croquis ratés, partageant des cafés trop longs. Je rentrais du travail pour les trouver ainsi, complices, et un pincement au cœur me rappelait que l'amour, comme le vin, fermente dans l'ombre. Elle est talentueuse, admit Marine un soir, alors qu'Élise dormait. Et perdue, comme nous l'étions. Je hochai la tête, mais la graine de doute avait germé en ronces. Le premier signe de trahison fut subtil, un chèque manquant dans mon tiroir, 500 € pour les frais de notaire, dit Élise. Je le crus, touché par sa vulnérabilité. Puis ce fut mon ordinateur, fouillé pour un fichier oublié. Marine fronça les sourcils mais se tut. Enfin, un soir d'été étouffant, je surpris une conversation au téléphone. Élise, dans le patio, voix basse, oui, maman, elle signe tout. La vigne entière, bientôt. Noémie ne se doute de rien. Mon sang se glaça. Je reculai dans l'ombre, le cœur battant comme un tambour de feria. Le lendemain, je confrontai Élise. Qu'est-ce que ça veut dire? Elle pâlit, ses yeux bleus s'embuant. Rien, un malentendu. Maman panique pour l'héritage. Mais ses mensonges craquaient comme du plâtre sec. Marine, alertée par mes cris, surgit. Pour la première fois, elle prit mon parti, sors d'ici, Élise. Tu n'es pas la bienvenue. Ma demi-sœur fondit en larmes, jurant fidélité, mais partit ce soir-là, valise en main, laissant un mot, pardonne-moi. J'avais peur de te perdre. Le répit fut de courte durée. 2 jours plus tard, le notaire appela, la vigne avait été revendue en totalité, au nom d'Élise seule. Mon legs? Évaporé, comme un mirage dans la chaleur du Luberon. Pire, des virements frauduleux sur mon compte, vidés pour investissements familiaux. 100 000 € partis en fumée. Je m'effondrai sur le sol du patio, les sanglots me secouant comme une tempête. Marine me serra contre elle, sa chaleur le seul ancrage. On s'en sortira, murmura-t-elle. Sans elle. Mais la trahison d'Élise n'était que la surface. Le vrai poignard planta plus profond quand, une semaine plus tard, Marine me montra un message sur son téléphone. De l'atelier, Élise, rejoins-moi à Madrid. Séville est trop petite pour nous. Noémie ne comprendra jamais. Suivaient des photos non, des mots tendres, des aveux. Élise avait séduit Marine, exploitant sa vulnérabilité, son besoin d'être vue comme plus qu'une ombre dans mon exil. Le monde s'écroula. La révélation me frappa comme un coup de gracia dans l'arène sévillane, propre, fatale, sous les yeux d'une foule invisible. Marine, les joues en feu, balbutia des excuses. C'était rien, Noémie. Des mots, de la confusion. Elle m'a flattée, dit que j'étais talentueuse, libre. Mais je t'aime, toi. Ses larmes coulaient, sincères, mais le poison était inoculé. Élise n'avait pas seulement volé mon héritage, elle avait pillé mon cœur, tissant sa toile autour de la femme que j'aimais pour mieux me briser. Pourquoi, murmurai-je, la voix rauque comme le Guadalquivir en crue. Marine baissa les yeux. Parce que tu étais si absorbée par elle. Par ce lien sororal que je ne pouvais pas comprendre. J'ai eu peur de te perdre. La nuit qui suivit fut un chaos de reproches et de réconciliations avortées. Nous nous allongeâmes côte à côte, dos tourné, l'air lourd de non-dit. Séville, dehors, bruissait de ses secrets, un couple riant dans la rue, une guitare solitaire pleurant un fandango. Au matin, je partis seul, errant dans les jardins de El Alcázar, où les azulejos bleus et verts murmuraient des contes morts de trahison et de passion. Là, sous un palmier centenaire, je laissai les larmes couler librement. Était-ce ma faute? Avais-je ouvert la porte à Élise trop grand, aveuglée par le mirage d'une famille? Mon orientation m'avait déjà coûté un père, une mère, maintenant, elle menaçait l'unique sanctuaire que j'avais bâti. Marine me rejoignit au crépuscule, un bouquet d'orangers cueillis illégalement à la main. Pardonne-moi, implora-t-elle, s'agenouillant sur le gravier comme une pénitente. Ses yeux, ses puits sombres, reflétaient ma propre douleur. Nous parlâmes des heures, dévidant les fils emmêlés, sa jalousie face à mon lien avec Élise, ma naïveté face à la cupidité sororale, notre amour mis à l'épreuve par des fantômes extérieurs. Nous sommes plus fortes que ça, conclut-elle, sa main dans la mienne. Et pour la première fois depuis des semaines, je crus en ces mots. Mais Élise n'en avait pas fini.
Un colis arriva 3 jours plus tard, des documents falsifiés, mon nom gribouillé sur des contrats de cession, et une lettre manuscrite. Chère Noémie, je suis désolée. Mais la vigne est à moi, maintenant. Maman l'exigeait. Et Marine. Elle mérite mieux qu'une vie d'exil. Reviens en France, ou perds tout. Le chantage suintait de chaque ligne, empoisonné par une possessivité maladive. J'appelai le notaire, hurlant dans le vide, trop tard, les fonds transférés sur un compte offshore. La police ? Des preuves circonstancielles, un lien familial qui compliquait tout. Marine, furieuse, brisa le téléphone contre le mur. Cette vipère. Elle paiera. Le plan germa dans la fièvre de la colère, une confrontation. Nous réservâmes des billets pour Paris, décidant de traquer Élise dans sa tanière dorée. Le voyage fut un pèlerinage amer, le TGV filant à travers la France comme une veine ouverte. Marine, à mes côtés, serrait ma main, son soutien une ancre dans la tempête. À Paris, nous louâmes une chambre anonyme près de la Seine, où les lumières dansaient sur l'eau comme des promesses brisées. Élise avait répondu à mon appel laconique, « Venez à la villa. On réglera ça en famille. » Une famille ? Le mot me donnait la nausée. La villa d'Aix nous avala comme un gosier de pierre. Élise nous accueillit sur le seuil, pâle et composée, dans une robe de soie ivoire qui la faisait ressembler à une mariée fantôme. Ma mère, en retrait, observait avec un dédain glacial. « Asseyez-vous » ordonna Élise, servant du café dans des tasses en porcelaine. Le salon, avec ses bergères provençales et ses tableaux de Cézanne, puait l'hypocrisie. Je posai les documents sur la table basse. « Rends-moi ce qui est à moi. Ou je porte plainte. » Elle rit, un son cristallin et faux. Et risquer le scandale ? Ta relation avec Marine ? Maman sait, maintenant. Ça ferait un beau titre dans Var Matin, la fille prodigue, lesbienne et ruinée, point. Le coup porta, vicieux. Marine se leva d'un bond, renversant sa tasse. Espèce de garce. Tu as tout manigancé pour ça ? Pour nous détruire ? Élise se tourna vers elle, les yeux brillants d'une lueur possessive. Toi, Marine, tu pourrais avoir mieux. Ici, avec moi. Loin de ces fantômes. La pièce tourna au cauchemar, cris, accusations, ma mère murmurant des prières catholiques comme des malédictions. Je vis rouge, attrapant Élise par le bras. Tu n'es pas ma sœur. Tu es un voleur en jupe. Elle se dégagea, griffe en l'air, et dans la mêlée, un vase Ming vola en éclats symboliques, bruyants, libérateurs. Nous partîmes cette nuit-là, laissant derrière nous une Élise en larmes et une mère muette. Dans le train de retour, Marine et moi nous embrassâmes avec une urgence nouvelle, comme si chaque souffle pouvait être le dernier. C'est fini, dis-je. Elle a pris l'argent, mais pas nous. Pourtant, au fond, la blessure saignait encore. De retour à Séville, l'appartement nous sembla un havre reconquis. Nous repeignîmes les murs en ocre chaud, accrochant de nouveaux croquis des nuits entrelacées, des paysages andalous où l'amour triomphait des ombres. Marine exposa ses œuvres dans une galerie du barrio de Santa Cruz, et je vendis un roman court, inspiré de notre Odyssée, une histoire de 2 femmes brisées par le sang, recollées par l'amour. Les revenus modestes nous suffirent, l'héritage perdu n'était qu'un poids en moins. Mais Élise revint hanter nos nuits, sous forme de cauchemar. Un soir, un appel anonyme, sa voix, brisée. Noémie, maman est morte. Suicide. À cause de toi, de nous. Le mensonge était évident, un chantage final ? Mais il raviva les braises. Marine me serra fort. Ignore-la. Nous sommes notre propre famille. Le climax survint un mois plus tard, lors d'une exposition de Marine. La galerie, nichée dans un palais mudéjar, bourdonnait de critiques et d'amateurs d'art. Élise surgit inopinément, échevelée, un manteau noir trop grand pour elle. Félicitations, lança-t-elle, un verre de cava à la main. Ses yeux rougis trahissaient la défaite. Avant que je puisse réagir, elle s'effondra à mes pieds, sanglotant. J'ai tout perdu. La vigne hypothéquée, maman internée pour dépression. J'ai cru que te voler me sauverait, mais... Je t'envie, Noémie.
Ton courage, ton amour. La foule s'écarta, murmure comme un chœur grec. Marine, pâle, me regarda, à moi de décider. Pardon ou exil? Je m'agenouillai, la relevant doucement. Tu as tout pris, Élise. Mais le pardon, je te le rends. Va, et reconstruis-toi. Sans nous. Elle partit, ombre dans la nuit sévillane, et pour la première fois, je sentis la paix. Les mois qui suivirent furent une renaissance lente, comme le printemps andalou qui reverdit les oliveraies après l'hiver sec. Séville, avec sa lumière dorée et ses patios secrets, devint le canevas de notre guérison. Marine et moi, libérés du poids d'Élise, retissâmes notre toile d'amour avec une tendresse accrue, chaque geste chargé de gratitude. Les matins, nous nous éveillions enlacés, le soleil filtrant à travers les rideaux en dentelle, et je traçais du bout des doigts les courbes de son dos, mémorisant chaque fossette comme un poème vivant. Tu es ma Giralda, murmurai-je, comparant sa silhouette élancée à la tour iconique qui veillait sur la ville. Elle riait, ce son argentin qui chassait les ombres, et nous partagions un café fort sur le balcon, observant les chats errants slalomer entre les pots de géranium. Mon roman, Exil en Orangé, fut publié par une petite maison d'édition barcelonaise, un conte semi-autobiographique où deux amantes défiaient les chaînes du sang et des conventions. Les critiques, d'abord tièdes, s'enflammèrent, un hymne à la résilience lesbienne, imprégné de l'âme provençale et de la passion ibérique, écrivit un journal de Madrid. Les royalties, modestes mais régulières, nous permirent d'acheter un petit atelier en périphérie, un ancien moulin à huile avec vue sur la Sierra Morena. Là, Marine peignait des toiles vastes, des portraits de femmes entrelacés sous des ciels étoilés, tandis que j'écrivais, mes mots coulant comme le Guadalquivir, apaisé. Élise, de son côté, s'effaça dans un silence radio. Des nouvelles sporadiques filtraient, elle avait vendu la vigne pour rembourser des dettes, s'était installée à Paris comme assistante galeriste, fuyant les fantômes d'Aix. Un jour, une carte postale arriva, une vue de la tour Eiffel au crépuscule, avec ces mots, « J'apprends à pardonner. » À moi-même. Merci, Noémie. Pas d'excuses, pas de regrets formulés, mais un pas vers la lumière. Je la rangeai dans un tiroir, sans amertume le pardon, une fois accordé, libère plus que le voleur. Notre amour, mis à l'épreuve, en sortit transfiguré. Lors d'une escapade à Grenade, dans l'Alhambra au jardin suspendu, Marine me demanda en mariage non avec une bague clinquante, mais avec un anneau d'argent martelé par un artisan gitan, gravé de nos initiales entrelacées. Veux-tu être ma femme, dans ce monde qui nous rejette ou nous célèbre? Nous échangeâmes nos vœux sous les myrtes en fleurs, nos lèvres scellant un pacte plus fort que n'importe quel contrat notarié. La nuit, dans une posada au tapis berbère, nous fîmes l'amour avec une ferveur sacrée, nos corps fusionnant comme les cultures andalouses, françaises, arabes, espagnoles, queer. Pourtant, la cicatrice demeurait, un rappel humain de notre fragilité. Un soir d'automne, alors que les feuilles des platanes jaunissaient le long de l'avenue de la Constitution, je reçus un appel inattendu. Élise, voix chevrotante, Noémie, je suis enceinte. D'un homme, cette fois. Mais j'ai peur. Peur d'être comme papa, de rejeter pour des traditions absurdes. Les mots suspendus, vulnérables. Je fermai les yeux, revoyant la petite fille des photos jaunies, pas encore empoisonnée par l'héritage familial. Viens nous voir, dis-je simplement. Marine et moi, on t'accueillera. Pas comme avant, mais comme une sœur. Elle arriva 2 mois plus tard, ventre arrondi sous un manteau ample, les traits adoucis par une maternité naissante. Séville l'enveloppa de sa clémence hivernale, promenade lente dans le parc de Maria Luisa, où les pans criaient des secrets anciens, thé à la menthe dans des salons morts, où elle confessa ses erreurs sans phare. J'ai volé parce que j'avais faim d'amour, Noémie. Pas d'argent. Et Marine. C'était une erreur, un moyen de te blesser pour te garder près. Marine, assise en face, hocha la tête sans rancune. On pardonne, Élise. Parce qu'on sait ce que c'est, d'être perdu. Le dénouement fut un Noël improvisé dans notre atelier moulin, un sapin chétif décoré de croquis, une dinde aux pruneaux cuite par mes soins maladroits, et Élise racontant des histoires à un ventre encore anonyme. Pas de grands gestes théâtrales, pas de larmes cathartiques, juste une humanité simple, tissée de rires et de silences complices.
Elle repartit pour Paris au printemps, promettant des visites, et nous envoyant des photos d'un bébé aux yeux bleus comme les siens, prénommé Noémie en hommage. Aujourd'hui, à 35 ans, je regarde Marine dormir à mes côtés, sa poitrine se soulevant au rythme d'un souffle paisible. Séville, notre exil choisi, nous a offert une vie de couleurs vives, d'amour défendu et célébré. L'héritage d'Élise ? Un lointain écho, une leçon sur la trahison qui forge la force. Et dans ce monde qui rejette encore trop souvent les cœurs comme le nôtre, nous avançons, main dans la main, écrivant notre propre roman, cas d'amour, de perte et de renaissance. Car au bout du compte, l'orientation n'est pas une malédiction, mais une boussole vers l'authentique. Et l'authentique, c'est nous.